Welcome to Lecture 2 on Syntax and Semantics, Blended Learning. We are going to talk about the noun phrase as a class in this lecture with all its constituents, everything that constitutes a noun phrase. The noun phrase as a class can occur in the position of subject of the sentence, and it can function as an object, direct to indirect, and also as prepositional complement، يعني اللي هو مجرور بحرف الجر. كل دول obligatory positions. يعني البريبوزيشن من غير complement ما ينفعش. إذا كان الفعل متعدي transitive من غير object ما ينفعش. ما فيش جملة ما فيهاش subject غير جملة الأمر اللي هي imperative sentence. يبقى بالتالي all these are obligatory. The head of a noun phrase is the noun. احنا عارفين كل phrase بتتعرف بالhead بتاعتها. Characteristics by characterized. ايه اللي بيميز النون عن اي word class تاني؟ النون سواء كان noun او noun phrase بيبقى له plural وبيبقى له possessive. يعني اذا احنا عندنا هنا البلورال والpossessive forms دول ما بيجوش غير في الnoun phrase بس أو في الnoun. طبعا البلورال adds an s زي boys، والpossessive adds an apostrophe s زي boys، or boys لو كان plural وpossessive الاتنين مع بعض يبقى الapostrophe بتيجي بعد الاس. ولازم يبقى preceded by a determiner، يجي الdeterminer قبل الnoun. Inanimate concrete nouns which are inanimate يعني جماد، وconcrete يعني محسوس مش abstract. Nouns can have no possessive form. يعني ما تقدرش تقول table's leg، لازم تقول the leg of the table. Nouns are countable أو دول دي subclasses of nouns. Countable أو partitive أو concrete أو proper. الcountable accept plural زي books. uncountable عكسها بقى no plural زي furniture. ما تقدرش تقول furnitures إلا لو كانت بقى في استخدام معين أو يعني. partitive يعني render unaccountable nouns countable. يعني إيه؟ يعني water is uncountable. عايز تخليها countable تحط لها glass of water، يبقى دي اسمها partitive. concrete يعني have physical existence زي house، أو abstract they are grasped only by the mind. knowledge، anger، كل دي emotions و knowledge. proper nouns و common nouns. يعني احنا عندنا البروبر طبعا ده اسم العلم، والcommon الأسماء العادية. الجدول ده بيقول لنا إن إذا كان الnoun singular and definite بياخد the، وإذا كان plural و definite بياخد the برضه. أما إذا كان singular و indefinite بياخد a، ولو كان plural و indefinite بياخد zero. يعني نقول the boy، نقول boys، the boys، نقول a boy، بس هنا نقول boys بس. اوكي. التيبل دي بتقول لنا بالظبط كل الحاجات اللي ممكن تيجي في النون فريز. نبتدي من الأول البري موديفاير ده هو
وفي post modifier وفي وسطهم الهيد ناون. البري موديفاير والهيد ناون والبوست موديفاير دي جميع احتمالات الناون فريز. البري موديفاير بيبقى فيه determiner وبيبقى فيه الادجكتيف. خدوا بالكم دول الاثنين تحت بري موديفاير. الديترمينر في بري ديترمينر وفي سنترال ديترمينر وفي بوست ديترمينر، ودي كلها الاحتمالات بتاعتهم. الادجكتيفز في كل الاحتمالات دي انواع بقى quality وسايز وشيب وايج وكالر. color ده ياخد هنا هو حاجة اسمها intensifier، يعني يبقى مثلا اما تقول بلو نقول لايت بلو، ديب بلو، هكذا. وأوريجين أو nationality، يعني أوريجين جاي منين أو جنسيته إيه، لما تقول مثلا English teacher. وطبعا الحاجة الماتيريال اللي معمول منها النون. سلك دريس مثلا، إذا كان النون بتاعنا دريس يبقى هنا ياخد سلك، هنا ياخد فرنش سلك دريس، هنا ياخد ريد فرنش سلك دريس، هنا ياخد 1 year old فرنش بتاع ده ريد إلى آخره. وهنا ياخد الشيب مثلا تقول short أو long. هنا السايز large أو small، وهنا الكواليتي beautiful. يبقى ممكن نحط a beautiful large long 1 year old red بتاع ده فرنش سيلك دريس. طبعا احنا ما بنتكلمش بالطريقه دي، بس يعني ده الاحتمالات. نيجي بقى للبوست ديترمينر نلاقي دي كلها الهيد ناونز. انت لو نقيت بقى حاجات من هنا هو حاجه من هنا على حاجه من هنا، خد بالك اما يبقى تحت بعضه يبقى كل واحد يجوب التاني، يعني you can't have two together. انما بالعرض كده ممكن يبقى two together. كده ممكن تختارهم كلهم، انما كده تختار رأسي تختار واحد بس. يبقى دي كلها الهيد ناونز. بعد كده عندنا البوست ديترمينر، مجموعة إذا كان لكسيكال يعني كلمات يبقى في مجموعة صغيرة قوي، زي ما تقول مثلا notary public، زي ما تقول inspector general، حاجات كده. ممكن يبقى phrasal، the girl on the roof اللي واقفة على الحيطة، وممكن يبقى relative clause. هناخد كل ده في وقت. ويبقى إذن phrasal أو lexical ده البوست ديترمينر، يا كلمة يا مجموعة كلمات زي جر ومجرور وجملة. طبعا الجملة دي بتبقى في التري بنديها نمرة 2. النون فريز كلوز ازاي نعرف حدودها ايه، تبتدي فين وتنتهي فين؟ في طريقتين، في substitution وفي movement. يعني ايه substitution؟ يعني substitution can replace a very long noun phrase such as they. كل اللي هتشيله وتحط بداله they هو ده noun phrase. يعني an American billionaire bought. بص بقى an American billionaire ده طبعا دي لوحدها noun phrase، فيها هنا determiner وفيها هنا nationality وفيها هنا head noun. طيب bought ايه بقى؟ bought all my uncle's 5 most beautiful. كل اللي underline ده لغاية هنا كل ده النون فريز بتاعتي. يبقى all predeterminer وmy is central determiner وuncles ده possessive و5 ده numeral. كل دي موجودة في التيبل اللي أنا وريتها لكم. وmost beautiful دي الكواليتي، وبلاك الكالر، وارب origin، وريس بدل الماتيريال يعني مع الماتيريال، وهورسز
another noun يعني، و horses is the head noun. يبقى أنا عملت كل ال predeterminer ده، إنما بعد كده هياخد post determiner. ال horses دول that won the previous 5 competitions. دي جملة that لأن بقت فيها that is the subject and won is the verb وهنا ال object. يبقى دي عندنا جملة بس ناقصة، يعني لابد إنها تتحط مع جملة رئيسية. كل ده شلته وقلت they were. شو بقى كلمة they دي حلت محل all my uncle's 5 most beautiful black horse race horses that won the previous competition. لغاية هنا كل ده حلت محله كلمة they في الجملة الثانية. they were bought for nearly 1 million pounds. طيب يبقى كل دي noun phrase والذي دي لوحدها pronoun ضمير noun phrase برضه. يعني في التري هنشوف الحاجات دي. To form a passive structure the long noun phrase دي ال substitution. عملت إحلال للnoun phrase كلها بكلمة they. أما بتاع ده الموفمنت مثلا عايزة أعمل passive لجملة active. انتوا عارفين مبني مجهول ومبني معلوم بنحرك الايه السبجكت والobject من مكانهم. The long noun phrase in object position will be moved to a position of subject. بص خدت النون phrase object دي all my uncles حطيتها في subject position. هي برضو all my uncles 5 most beautiful black Arab race horses that won the previous 5 كل دي النون phrase بتاعتي. فين الverb were bought وبعدين by an American billionaire. طبعا دي طريقة تكوين الباسيف، والأمريكان بليونير بتيجي في الباي فريز بنسميها الباي فريز. اوكي يبقى هنا عملت substitution في الأولانية وعملت movement في الثانية. البروناونز بقى substitute for noun phrases زي ما شفنا. they are closed system. closed يعني ايه؟ يعني زي ما قلنا قبل كده ما تقدرش تضيف لهم حاجة جديدة. يا إما personal pronouns highly inflected ال personal pronouns يعني فيها تصريف جامد. they are definite by nature and need no determiner. ما بنقولش the he ولا my you ولا حاجات كده، ما تاخدش determiner خالص. he و you و she و it و they وكلها دي تيجي لوحدها. inflected for person يعني الانفلكشن احنا بنقول highly inflected مع ان الانجليزي فيهوش inflections كتير. يعني ايه highly inflected؟ يعني ممكن تاخد متكلم ومخاطب second person و third person غائب. I و you و he دول الثلاث انواع. ونمبر I و singular و plural we يبقى هنا inflected for number. case بتقول I وبتقول me وبتقول my في البوزيسيف يبقى كده inflected for ايه؟ for number. and gender feminine وmasculine he و she. يبقى إذا مفيش في الإنجليزي أي word class بيحصل لها كل الانفلكشنز دي غير هو بس البروناون. الباقي كله boy boys table tables man men مفرد وجمع. انما كل الانفلكشنز دي كل التصريفات دي ما تجيش غير على البروناونز بس. The first person is the speaker and the second ده قلناه. pronouns like demonstratives يعني إشارة اسم الإشارة are deictic in nature. يعني إيه deictic؟ يعني اسم إشارة احنا بنسميه deictic يعني إشارة. كلمة deictic دي يعني بتشير لشيء في السيتويشن. الديكتكس كلهم لازم يستعملوا الكونتكست as they always point to something in the context. يعني ما ينفعش أقول this إلا لما أكون واقفة في حتة وبشاور على حاجة معينة.
دي كلها أنواع I first person second person third person singular و plural singular و plural بالنسبة لكل واحد فيهم. إنما second person you و yours وحاجات دي حاجة واحدة بس، ما فيش singular و plural. you for singular و you for plural. هنا accusative يعني تاخد منصوبة، و possessive nominative طبعا يعني مرفوعة، و possessive يعني مجرورة، و reflexive اللي هي بتعود على حاجة تانية في نفس الجملة زي myself. I killed myself working for this exam. و ourselves و yourself و himself. لازم يبقى في noun تاني في الجملة عشان نستعمل الريفلكسيف ده. ما ينفعش نقول myself is، ما تجيش في subject، لازم يبقى في I و myself تعود على I. ده بس reflexive. reflexive يعني بينعكس to reflect على حاجة تانية. في indefinite pronouns do not specify or refer to anything such as someone, anyone, anything, somebody, nobody. ما فيش أي حد معين، مش زي personal pronoun I و you و he وبتاع. دي كلها بتتكلم عن شخصيات معينة، entities معينة. indefinite pronouns are always post modifiers، ما يجيلهمش pre modifier ابدا. يعني ما تقولش useful anything، ما تقولش blue something، ده غلط على فكرة. العلامة دي باستمرار في اللينجويستكس معناها غلط، يعني ungrammatical. تقول something blue انما blue something ده مش grammatical، و anything useful انما useful something دي مش grammatical. طيب الديمونستراتيفز عندك تيبل اهي، اسم الإشارة near و far و singular و plural. إذا كان singular و near بنقول this، وإذا كان far بنقول that. إذا كان plural و near بنقول these، وإذا كان far بنقول those. Okay. Some pronouns function as pre-modifiers and occupy the position of determiner. طبعا my book، your book، my ويور وكل دي possessives بتبقى pre-modifiers. This is my book and his birthday. اهو دول الاثنين possessives. Compare sentence A and B with C. شوف بقى this book is mine، يبقى دي مش جاية قبل noun، دي هي جاية بدل الناون، يعني هي كلها واخدة البوزيشن بتاع السبجكت، الصفة اللي بتوصف this book. ماشي. subject complement، يبقى هي دي is adjectival. هنا my book a determiner، his birthday a determiner، إنما دي is mine يعني possessive adjective. Wherein A, B, my his precedes the noun book and birthday and thus pre-modify them, and mine occupies the whole position of the noun phrase. It's a true pronoun. Okay. البري-modifiers بقى، pre-modifiers اللي هم بيجوا قبل الناون whether pre or post، المodifiers كلهم. in the pre-nominal position، pre-nominal يعني اللي هو اللي قبل الhead noun، we have determiner and adjective. شفنا التيبل. في البوست nominal في clauses و phrases وفي single adjectives. دي التيبل. The determiner is the function that specifies the head noun and as referential or non-referential. يعني ايه referential؟ يعني بيعود على حاجة معينة. non-referential يعني بيعود على كلاس بحاله. يعني لما نقول the boy لازم يكون في boy معين بتكلم عليه، انما لما نقول boys دي non-referential يبقى دي بتعود على the class of boys. That's why it is used with common nouns only. referential non-referential with common nouns only. ليه؟ لأن فيها definite و indefinite. inherently definite heads زي البروناونز والproper nouns والحاجات دي do not take a determiner. يبقى الديترمينر بنجيبه مع الcommon noun عشان نعمل واحد referential يبقى definite،
واعمل واحد non-referential يبقى indefinite. A boy أي ولد، إنما the boy لا، ده ولد معين اللي بتكلم عليه. يبقى إذا الdefinite والindefinite هما الreferential والnon-referential، ده ما بيمشيش غير مع الcommon nouns بس. إنما pronouns والproper nouns دول are definite by nature. يعني لما تقول خالد ولا عادل ولا منيرة، ولا أنت بتتكلم على ناس معينة، دي definite، دي معرفة. والpronouns he and she لازم يرجعوا على أشياء ما احنا عارفينها. Non-referential nouns such as abstract and uncountable ones take indefinite determiners only. يعني إيه؟ يعني إذا كان الnoun abstract أو uncountable مش concrete يعني they take indefinite determiners only. We can say a أو the boy عشان boy ده countable و concrete, Jim or she, but only some information. Information دي بقى abstract و uncountable. Much love, because love is abstract and uncountable. Enough knowledge، ما نقدرش نديله plural. loves ولا informations لا، غلط. ولا knowledges، knowledge و information و love they don't take plural لو تشوف في القاعدة اللي قلناها بتاعت البلورال. When a countable noun precedes an uncountable abstract noun, determiners can be used. لما يجي countable noun ووراء uncountable noun يبقى نستعمل determiners such as this kind of knowledge. kind of knowledge، في knowledge بس جه قبليها kind and this is countable. one kind, two kinds, three kinds، يبقى this ممكن نستعمل this معاها لأنها this is a determiner. وبعدين love ممكن تاخد a bit of، يبقى bit دي 2 bits 3 bits ده countable، يبقى تاخد A. شوف اهي خدت A هنا وخدت this هنا. that amount of water my cup of tea. يبقى إذا ما نستعملش الديترمينر إلا لما يكون مع الابستراكت ناون، إلا لما يكون سابقه حاجة countable. الديترمينر is the first constituent in the noun phrase. طبعا it's divided into 3 components: predeterminer و central determiner و post determiner. only the central determiner is obligatory. البري والبوست are optional. ناخد مثل وكل ده في التيبل على فكرة. all ما تأثرش في الجراماتيكاليتي بتاعت الجملة يبقى دي optional، ده predeterminer. the لو شلناها وقلنا teachers بس يبقى الجراماتيكاليتي باظت، يبقى ده الobligatory بتاعي، يبقى central هنا is obligatory. teachers is post determiner، يبقى كده ده ممكن نشيله. يعني ممكن أشيل ده وأشيل ده وأخلي بس the efforts have been wasted، يبقى جملة grammatical وتامة. يبقى إذن الcentral determiner هو الحاجة الوحيدة اللي optional عندي. The underlined determiners can be reduced to the without affecting the grammaticality of the sentence. The pre and post determiners are optional. Okay. الادجكتيف phrase احنا قلنا البري موديفايرز في التيبل فيهم اول حاجه الديترمينر خلصناه، دلوقتي هنروح للادجكتيف اللي هو بعد الديترمينر. between the determiner and the head noun is an adjective optional adjective phrase. يعني لو ما فيش adjective في الجمله تبقى الجمله ungrammatical؟ لا، محدش يقول كده. ممكن تحط الادجكتيف وممكن تشيله with possibly more than one adjective. يعني ممكن تقول the large flat مثلا
كل دي adjectives ممكن يجي بعديها noun، كذا adjective يجي بعديهم noun واحد. Adjectives have several types. idiomatically ordered دي مهمة جدا، دي مهمة جدا. idiomatically ordered زي الترتيب اللي في التيبل اللي فاتت بتاعت النون phrase. الأول quality وبعدين size وshape وage وcolor وorigin وnationality and material. Any other order is unacceptable. This is the determiner. Most beautiful black Arab race horses. ده صح. إنما دي غريبة. شوف أنا حاطة عليها إيه؟ حاطة علامة استفهام. The Arab black most beautiful race horse. لا، أي حد native speaker هيقول لك الجملة دي غلط. غلط لأن الترتيب بتاع الادجectives غلط. Only agreeable adjectives such as expensive, attractive, tall may be pre-modified by an adverb of degree such as very, quiet, most. يعني تقول most expensive, quite expensive, rather attractive, quite tall. كل دي اسمهم ايه؟ اسمهم adverbs of degree. يديلك الديجري يعني very يعني كتير قوي، وquiet يعني مش بطال، وموست يعني وrather يعني نص نص، وفالي وبريتي. دي كلها درجات، عشان كده بنسميهم degree. وextremely وhighly وsurprisingly وamazingly، كل دي تيجي مع adjectives which are gradable. يعني ايه gradable؟ يعني ممكن يبقى لها grades. يعني هناخدها بعد كده. مثلا cold و hot. تقدر تقول ان cold عكس hot وhot عكس cold. هناخدها في السيمانتكس على فكرة. لا، cold مش عكس hot، لأن في warm وفي lukewarm وفي very hot وفي rather warm وفي الحاجات دي كلها. كل دي degrees. إنما هل dead عكس alive؟ أيوة، هناخد في السيمانتكس الحاجات دي كلها. dead عكس alive، إنما ما تقدرش تقول very dead ولا extremely alive ولا أي حاجة كده. ليه؟ لأنها مش adjective، مش gradable. إنما الجريدبل adjectives زي tall وshort، زي long وshort، دي كلها ممكن تاخد الديجري. Comparative with superlative degrees are formed by adding suffix ER أو EST. طبعا الcomparative ER والsuperlative EST. يعني تقول long، عايز تقول أكبر تقول longer، ولما تقول أطول أكبر واحد أو أطول واحد تقول longest. يعني longest خلاص ما فيش أطول من كده. to the one to the Nile is the longest river in the world. في أطول منه؟ لا. to the one two syllable adjective and more the most بنستعملهم. يعني إيه؟ إذا كان الادجكتيف متكون من one أو two syllables ما تقولش مثلا beautiful ولا تقول beautifulist. لا، beautiful عشان فيها more than one syllable تاخد more beautiful وتاخد most beautiful في الcomparative والsuperlative. في exceptions بسيطة، يعني قد beautiful دول 3، إنما pretty 2، هتقول prettier و prettiest. بتحصل أهي higher و highest. prettier pretty 2، more and most beautiful. يعني إذا beautiful لا يمكن تاخد ال ER. يمكن في بعض ال adjectives اللي فيها two syllables زي prettier و prettiest ممكن تاخد ال ER وال EST. ال exceptions بقى to this rule بتاعت ال ER وال EST. bad مش bad ولا baddest، لا بتقول bad وتقول worse the worst. good ما بتقولش good ولا goodest، بتقول good better best، و little less least. و many ما تقولش many هتقول more و most. و far further and furthest على فكرة دي غلط. EST.
the furthest. further و farther لا ده أنا حطيت بتاع غلط. further أو farther الاتنين مقبولين، إنما ال superlative the farthest، مفيش the furthest. The present participle ing form and past participle ed form of the verb can be used as adjectives predicatively. يعني predicatively يعني بعد الverb. الادجكتيف يجي قبل الverb أو بعد الverb. إذا كان attributive يجي قبل الnoun. إذا كان predicative يجي بعد الverb. يعني لما تقول the blue Nile، blue جاية قبل Nile يبقى دي attributive. إنما لما تقول the Nile is blue يبقى is the verb وblue جاية بعد is يبقى دي predicative. يعني في البريديكت بتحصل في البريديكت اللي هو الخبر، يعني معناها after the verb as subject complement، as in he is interested in أو bored with أو shocked about this course. This course is interesting, boring, shocking. Interesting, boring, shocking book. يعني دي ممكن تستعمل بتاع ده attributively أو predicatively. Interesting book أو the book is interesting. Attributively as pre-modifiers as in an interesting story and shocking book. A bored guest. In some sentences such as visiting relatives can be boring, participles can be ambiguous. يعني ambiguous يعني لها معنيين وما تقدرش تعرف أنهي معنى المقصود because the present participle can function verbally or adverbially or adjectively rendering a different meaning in each case. نبص كده على some adjectives change meaning according to their position, proper meaning versus proper meaning يعني المعنى الصحيح. إنما كايرو proper شوف دي جاية قبل النون ودي جاية بعد النون. proper meaning يعني معنى صحيح، إنما كايرو proper يعني صميم القاهرة، يعني القاهرة الحقيقية. my old friend صديقي القديم. this man is old يعني عجوز. ما تقدرش تقول my friend is old إلا لو كان عجوز، فهنا معناها عجوز وهنا معناها قديم، فقبل ال predicatively و attributively المعنى بيختلف. Some adjectives function only predicatively. ما تلاقيش afraid أبدا قبل الnoun. the afraid boy ما فيش، ولا ready the ready boy ما فيش. unwell we can have my colleague is unwell today but not my unwell colleague. Some function only attributively يعني دول predicatively ودول attributively. major وmain ما يجوش أبدا بعد الverb. They come only before the verb, the noun. Major accident, main story. Some function only attributively يعني يجوا قبل الnoun. We can have this main course but not this course is main. ولا this accident, this major accident أيوة بس ما فيش حاجة اسمها this accident is major. الpost modifier the head noun can be post modified by an adjective زي ما تقول court martial، زي ما تقول inspector general، زي ما تقول notary public. In case of the head noun is an indefinite pronoun, the adjective must follow. يعني تقول something blue, someone good, anything useful. Post-modifying phrases can be noun phrases, prepositional phrases, or participial verbal phrases as in the weather this morning, the man this morning. This is a noun phrase. The man at the door, this is a phrase, a prepositional phrase. The child sitting, this is a participle, sitting in the corner, a participial phrase. Prepositional participial phrases are said to be reduced relative clauses as follows. يعني ايه reduced؟ يعني نزل عليهم التخفيض. يعني مثلا the sick child in the corner needs a doctor. هي أصلها the sick child who is sitting in the corner. خد بالك prepositional phrase بقت sister of the noun phrase. ليه؟ لأنها it modifies the noun phrase زي الادجective. إنما هي ممكن تبقى دي S2
لو عملتها S2 هنا هيبقى ايه؟ هيبقى عندي a full sentence. هقول the sick child who is sitting in the corner needs a doctor. يبقى هنا ال post modifying prepositional phrase has two parts. A preposition as head noun followed by a noun phrase, as with a lot of courage. With preposition a lot of courage. In the theater. In preposition with a theater. At preposition ونونز الكومبلمنت بتاعته. A prepositional phrase can function as a post-modifying phrase embedded in the noun phrase as an adverbial phrase of time or place, as in we should meet in the suitable place. ده adverbial حال للplace. We should meet in the afternoon. ده حال of time. يبقى دي adverbial. This answers the question where to meet. And these prepositional phrases are sisters of the verb in the VP because an adverbial phrase modifies the verb. يبقى adverbial phrase or clause is the sister of the verb. إنما post modifying phrase or clause is the sister of the noun phrase. An adverbial prepositional phrase can be structurally ambiguous, depending on whether it modifies the noun phrase or the verb, as in the following figure. The following figure هنبص عليه على طول. الحالة واضحة في التري. بص ادي الاس وادي النون phrase والverb phrase. الverb phrase فيها الverb saw وبعدين واخد object noun phrase. الobject فيها the man وبعدين which man بقى؟ the man in the corner. شوف ال prepositional phrase is sister of the noun phrase. Then the man in the corner is a post modifying بتاع ده phrase which post modifies a noun phrase دي. طيب يبقى الراجل كان قاعد في الكورنر وساعة ما شفته. إنما نفس الحكاية نفس الجملة. I saw the man in the corner. I saw the man. بس prepositional phrase مش sister of the noun phrase. خدوا بالكم هنا كانت sister of the noun phrase اللي هي واصلة من هنا لهنا. لا ما ينفعش كده. هي sister of the verb phrase. يعني بتوصف ايه؟ بتوصف the verb saw. يبقى انا الرؤية بتاعتي هي اللي كانت في الكورنر، انما مش الراجل هو اللي كان في الكورنر. يبقى اذا انا بوصف شفته فين، انما هنا بوصف الراجل كان فين. وفرق بين post modifying a noun و post modifying a verb. A relative clause is so called because it always begins with a relative pronoun which connects it with and or relates it to the main clause. The relative pronoun عامل زي اللزاق يلزق الجملة post modifying relative clause في الجملة الرئيسية. It's the dependent sentence which is embedded in the noun phrase to act as a post modifying. يعني هنشوفها في التيبل هنشوف البتوع، إنما الأول أعتقد هنشوف tree. This is a dependent sentence embedded in the noun phrase. أدي tree أهي. S1 دي الرئيسية، إنما إحنا عندنا هنا في حاجة اسمها S2 أهي. شوف بقى ال NP دي واخدة determiner واخدة الهيد noun وواخدة post modifying relative clause زي ما خدت قبل كده post modifying prepositional phrase. دي واخدة who is the noun phrase و gave the test هي ال VP. يبقى NP VP معناها it's an S. بس دي S1 عادة S2 بتبقى dependent. يبقى إذا نحن عندنا هنا S1 و S2 و S2 is an embedded relative clause post modifying الnoun phrase دي هي. وناخد بالنا إن على فكرة أغلبكم لما بيشوف gave يروح مبتدي الverb phrase دي. لا، gave دي is the verb which is within S2 which is within the noun phrase. يبقى الاسم لازم تبقى عند المين verb. وعلى فكرة المين verb هيجي قبليه بعديه هنا أو قبليه هنا بيجي الايه الauxiliary.
لو تفتكروا. اوكي بتاع مش عارفة، مش عايزة تكتب كويس. اوكي، يبقى اذا انا عندي هنا هو noun phrase و verb phrase، بس ال verb phrase فيها المين verb، انما ال noun phrase فيها S2 اللي فيها الverb بتاعها، فما تلخبطوش، مش اول ما تشوفوا verb تروح مبتدين ال verb phrase على طول. طيب يبقى هنا في noun phrase اهي برضو sister of the verb which is an object، فيها determiner و noun و prepositional phrase، يعني العملية واضحة، الإخوات دايما بيوصفوا بعض. Let us see how the grammar creates the relative clause. We start with having 3 sentences. The teacher left the room. The teacher gave the test. The room is in the corner. عايزين بقى نعمل واحدة من دول post modifier لأي noun هنا. We place sentence B اللي هي the teacher gave the test after the noun the teacher and after the noun the room in sentence A. We will have the following. The teacher gave the test, left the room. The room is in the corner. Notice that the noun phrases are repeated. The next step is to replace the repeated noun phrase with the suitable relative pronoun. يعني ناخد هنشوف في التable suitable relative pronoun. The teacher will be replaced by who أو that, and the room by which أو that. إذا in case the repeated noun phrase is followed by the verb be ممكن تشيل verb be خالص. As in the case of sentence C, both the relative pronoun and verb be can be deleted. We are left with the prepositional phrase. يبقى the same can happen if instead of a prepositional phrase we are left with a participial phrase ing. A participial يعني ing أو ed, or a post modifying adjective such this is the guy نشيل who is، ما هم دول الاثنين هو وراه verb to be نشيلهم. working for my يعني ممكن تقول this is the guy who is working for my uncle، ممكن تقول this is the guy working for my uncle. This is the guy responsible for the project نشيل who is. Notice that in the table below, in the case of when, where, and why, the relative pronoun replaces an adverbial phrase such as he was born in that place we should meet at that time and he left the company for this reason. نبص بقى على التيبل فيها who بتستعمل امتى، whom بتستعمل امتى، which بتستعمل امتى، whose، where. وينهم دول اللي بيجوا بقى مكان where and when طبعا، and why and that بنستعملها امتى. كل relative pronoun من دول له استعمال معين. ال NP complement هي the fact that the earth is round. خد بالك دي مش relative clause، دي NP complement. ليه؟ لأن دي مش relative pronoun، دي بتوصل the fact ب the earth is round، يعني دي ما بتعودش على دي. The fact that يعني that the man who زي the man who لا the fact that the earth is round حتة واحدة، يبقى إذن it's called a nominal complement أو a noun complement. ملهاش دعوة، بتفرق خالص عن ال relative